Ikigo CDE ni ikigo gifise igikorwa ca hano mu Burundi co kwerekana ivyo vyose vyotuma havaho inzitizi zituma uno munsi hatabaho umurindi ushimishije wo gutanga akazi, canke mu bijanye n'ubukene bikagabanuka, kuko mu bihugu byose hariho ubukene n'ivyo, ariko hariho inyinshi z'izo ntambamyi zituma abantu baguma bari mu bukene. Rero uno munsi twashize ku mugaragaro icigwa novuga cakozwe muri kino kigo cacu CDE. Ni icigwa kiri mu kigabane c'umugambi witwa Twese Hamwe, initiative yitwa kandi Together. Uwo mugambi nawo ufise intumbero, yo kwerekana uruhara rudasanzwe rwo kwitunganiza imigambi mu gihugu c'u Burundi. Hanyuma kandi igabane ca kabiri c'uwo mugambi ni ukwerekana inzitizi zitandukanye, na cane cane biciye mu mapolitike canke usanga yarashizweho mu bijanye no gutanga akazi canke mu guhagarika akazi ku bantu batanga akazi, twokwita abikorera utwabo. Rero muri iki cigwa twagarutse ku biharuro bitandukanye, duhereye cane cane ku kigenga canke ku gisunika canke ku gituma ku bikorwa byose bigenga ikigo CDE. Tugengwa no gushira imbere ubwigenge mu by'ubutunzi, tukerekana yuko ubwigenge mu by'ubutunzi ari kimwe gituma uno munsi ibihugu bitera imbere. Birafasha cyane ibihugu bitari bike uno munsi kugabanura umurindi w'abashomeri, kugabanura umurindi w'abantu bari mu bukene, kugabanura umurindi w'ibi na biriya bituma abantu badatera imbere nk'abandi. Rero ikindi muri iki cigwa kandi twerekanye mbega umurindi w'akazi wifashe gute, biciye muri iyo indicateur canke muri ico kigabane c'ubwigenge mu bijanye n'ubutunzi. Twerekana ibituma ibihugu bitandukanye bikorwa ko kuri ico cigwa, ibituma habaho umurindi uri hejuru gusumba ibindi. Aha twerekanye aho Uburundi buhagaze muri ico cigwa mpuzamakungu, ndetse turerekana mbega mu Burundi ho vyifashe gute, ikibanza c'Uburundi bimeze gute. Aha ndavuga ku bijanye n'ubunini bwa leta, ku bijanye n'intwari ibereye, ku bijanye no guhanahana ibidandazwa, mu bijanye n'amategeko asanzwe ahari mu byo guhanahana ibintu n'abantu, mu bijanye cane cane rero n'amapolitike ajanye no gutanga akazi no guhagarika akazi, ico bita réglementation de l'embauche et du licenciement muri igihugu c'u Burundi.